Siklaud tamu pu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Malugud a Ibpa, kagum ning pusu nang Jesus, at makianib king sakrifisyu ning misa mabilug a yatu. Daraun ku kekayu ing sablang isip ku, amanu, tula at kasakitan, anting kapaglarinan king kasalanan, para king pangabilug da ring sablang bininyagan at king pangaligtas ning yatu. Ipagkalub yu king kapamilatan ning pamagkalam nang bie ning Banal a Espiritu at ding panalangin nang Maria, Indu ning Iglesia, ing bie ku kaniting patingapun, isuyu ku kekayu at karing aliwang tau. Daraun ke iting bie para karing kayadwanan da ring kekaming obispo, ring sablang apostol ning panalangin, at lalung-lalu na para king kapagnasan na ning kekaming Santo Papa kaniting kasalukuyan a bulan, ya nasa. Sagradong Pusu nang Jesus, pakaluluan mu kami. Kalinis-linisan a pusu nang Maria, ipanalangin mu kami. Patulunan ming Apostol Santiago, ipanalangin mu kami. Manalangin tamu. O Dios a mayupayang tutu, sasamban da ka at pasalamatan, uli ning lugud at lingap a papakit mu king taung kekang lelangan. O mapaglunus a Ibpa, patawaran mo ring kasalanan mi. King balang panaun, liligtas me at kakabus ing kekang balayan, a mamaus at manalig king kekang lugud at lunus, karing miyayaliwang sakuna, sakit, kaligaligan at panganib. Balikdan mu kami at saupan ikaming kekang anak, daralan kasakitan pauli ning danup, albug, silab, ayun, bagyu at sakit. Ikabus mu ring bie mi, ring pamilya mi, ring bale mi at kabiayan mi kareting panganib. Iti aduan mi ngan kapamilatan nang Kristong Ginu mi, kayabe ning Banal mung Espiritu, ya nasa. Jesus, Anak nang David, malunus ka kekami. Banal a Espiritu, pasiknangan mu kami. Mariang Indu ming kalinis-linisan, abayan mu kami. Talakad tamu pu. Ing anghel ning Ginu pepabaluan ne ing Birhen Maria. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ani ku, ali pa ning Ginu. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. At ing Divino Verbo mikatawan yang tau. Bapu Maria, mipnu ka king grasya, ing Ginu atyu keka. Nuan ka karing sablang babai, at nuan ya naman ing bunga ning atyan mu, i Jesus. Ipanalangin mu kami, O Santang Indu ning Dios. Manalangin tamu. Tapukanan mu sa pung grasya, Ginu ming Dios, ding pusu mi, at ampat king pamamalita ning anghel, akilala ming pamikatawan nang taung Jesucristong Anak mu. Uli na naman ning pamailasan at kamatayan king krus, apakyabutan mi naman sana ing ligaya ning pangasubli nang mebie. Alang-alang sa pu iti king Ginu ming Jesucristo, ya nasa. Ligaya king Ibpa at king Anak at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa at king Anak at king Banal a Espiritu. Ligaya king Ibpa at king Anak at king Banal a Espiritu. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Mayap a yabak pu kekatamu ngan. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya na ning Ginu tamung Jesucristo, ing lugud na ning Dios, at ing pamakiagum ning Banal a Espiritu, mantabe kekayu ngan. At keka antimurin. Mayap a yabak pu kekayu ngan. Mayap a yabak mu naman pu, Among. Kaniti pung kapagmasusyan, pasalamatan taya ing Apung Ginu king pamanantabe na, king masabal na, at king lugud na. Tinipun na katamung anting pamilya, kambe ning kapanaligan kaya. Sana ipanigapu tamu ing patawaran na katamu karing kekatamung pamikasala, uling mipnu ya king kamulub at ganaka. Itamu ngan pu. Aminan ku king Dios a mapamakalulu, at kekayu kapatad, mikasala kung bina, king pamisip, pamangamanu, ampon pamanyapat king marok, at king pamagtamad kung gawa, king mayap a sukat ku sanang depat. Kasalanan ku, kasalanan kung mabayat. Uli nita, ipanigapu ku kang Nuan a Mariang kapilan mang Birhen, karing sablang anghel ampon banal, at kekayu kapatad, ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a lubus mayupaya, pakaluluan na katamu, at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na kata ngan sana king bie alang angga. Amen. Gloria in excelsis Deo. sa banua, kapayapan karing tau kayang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas sa banua, kapayapan karing tau kayang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas, kapayapan karing tau kayang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas, kapayapan karing tau kayang kaluguran. Ikang milalakbo king kasalanan ning yatu. Pakaluluan mu kami. Ikang makalukluk wanan ika. Tanggapan mu ing dalangin mi, tanggapan mu ing dalangin mi, tanggapan mu, tanggapan mu, tanggapan mu ing dalangin mi. Ikang makalukluk wanan ika. Pakaluluan mu kami. Ligaya king Dios king pekamatas sa banua, kapayapan karing tau kayang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas sa banua, kapayapan karing tau kayang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas, kapayapan karing tau kayang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas, kapayapan karing tau kayang kaluguran. Uling ikang bukud kabanal-banalan, ikang bukud Ginu, ikang bukud kakatas-katasan. Jesucristo, Kagum ning Banal a Espiritu, king ligaya ning Dios Ibpa. Amen. Ligaya king Dios king pekamatas sa banua, kapayapan karing tau kayang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas sa banua, kapayapan karing tau kayang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas, kapayapan karing tau kayang kaluguran. Ligaya king Dios king pekamatas, kapayapan karing tau kayang kaluguran. Manalangin tamu. O lubus mayupaya at alang anggang Dios, ikaming mangangas mamaus, Ibpa, keka, iganap mu sana karing pusu mi ing diwa ning pangayampun mi anting Anak mu, ba kaming maintulid lungub king kayarian a pengaku mung ipagkalub kekami. Iti aduan mi keka, O Dios, king kapamilatan nang Jesucristong Anak mu, a mabibie at magari kambe mu, king kametungan ning Banal a Espiritu, mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king mumuna nang libru ding Ari. King bunduk ning Horeb, ating kuweba. Linub ya karin i Elias ban matudtud. Ngana ning Ginu keya, "Lumual ka ken at talakad king arapan ku king taluktuk ning bunduk." Kaybat na nita, linabas ya ing Ginu, at tinyub ya ing mabagsik a angin. Inaspak na la ring bunduk, at piglasi-lasi ring batu king arapan ning Ginu. Dapot ing Ginu alayu king angin. Kalabas na ning angin, minayun. Dapot ing Ginu alayu king ayun. Kalabas na ning ayun, api. Dapot ing Ginu alayu king api. Kaybat ning api, meramdam ing malambing a angin. Inyang dimdam nang Elias iti, tikpan ne ing lupa na king balabal, at linwal ya at mena ya king arap ning kuweba. Ing amanu ning Ginu. Salamat, salamat keka, O Dios, amanu mu dimdam ila. Aleluya. Salamat, salamat keka, O Dios, amanu mu dimdam ila. Aleluya. Dalit a pakibat. Pakit mu kekami, Ginu, ing lugud mu, at iligtas mu kami. Ikanta taya pu. Pakit mu kekami, Ginu, ing lugud mu, at iligtas, iligtas mu kami. Pakit mu kekami, Ginu, ing lugud mu, at iligtas, iligtas mu kami. Ing sasabian ning Ginung Dios, kakung pakiramdaman. Uling ipangaku na ing kapayapan kekatamu a keyang balayan. Tutu yang makasadyang magligtas karetang makitakut keya, at kanita king kekatamung labuad manatili ing keyang lingap. Pakit mu kekami, Ginu, ing lugud mu, at iligtas, iligtas mu kami. Misagana ing alang kupas a lugud at katapatan. Mikaul naman ing katuliran at kapayapan. Ing katapatan sumibul ibat king labuad, at ing katuliran matyo ibat banuang matas. Pakit mu kekami, Ginu, ing lugud mu, at iligtas, iligtas mu kami. Wa, ipagkalub ning Ginu ing sablang kasaplalan, at king asikan tamu, dakal ing kekatang pupulan. Manimuna ya keya ing katuliran, at isadya ne ing keyang dalanan. Pakit mu kekami, Ginu, ing Pamamasang ibat king sulat nang San Pablo karing tau Roma. Kapatad, sasabian ku ing katutuan, talatuki na kung Kristo at e ku maglaram. Ing sarili kung konsensya a panibatan ning Espiritu Santo, patutuan na king e ku maglaram. Ing buri kung sabian ya iti, tutu kung pagkalungkutan at alang kalupa ing kaplas ning pusu ku para karing kapatad ku a kanakung sariling laman at daya. Manyaman ku lub tanggapan ing miparusan ku at mikawani ku kang Kristo nung iti ing makasaup karela. Ila ring taung pinili na ning Dios, inampun na la bilang sariling anak na, at pepawaga na karela ing keyang ligaya. Tinatag na la ring kasunduan kambe ra, at pigkalub na karela ing batas. Atyu karela ing tune kapanyamban. Tinggap da ing dakal nang pengaku ning Dios. Ila ring meging palipi ning bantug a Hebreong pipumpunan da. At ing Kristo, king pangatau na, ibat ya king karelang lahi. Mipuri yang alang kapupusan ing Dios a mag-ari king sabla-sabla. Amen. Ing amanu ning Ginu. Salamat, salamat keka, O Dios, amanu ning dangila. Aleluya. Salamat, salamat keka, O Dios, amanu ning dangila. Aleluya. Mipuri ya ing Ari a daratang king lagyu ning Ginu, kapanayan karin banua at ligaya king Dios. Aleluya. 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 Ing Ginu mantabe ya kekayu ngan. At keka antimurin. Pamamasa king Mayap a Balita agpang kang San Mateo. Ligaya keka, O Ginu. Kaybat nung pepakabsi ring malda, agad na lang pepasake nang Jesus king bangka ring alagad na. Pepauna na lang dinalakit king kangatba nang pampang ning dagat, kabang paulyanan na la ring tau. Inyang apaulyanan na la ring tau, minukyat yang magdili-dili king metung a bunduk-bundukan ban manalangin. Miras ing bengi, magdili-dili ya karin i Jesus. Dapot ketang oras a ita, malibutad ne ing bangka king dagat. Sapul-sapulan ne ning alun, uling makasalungat ya king tsup na ning angin. Pilatan na ning alas 3 ila ning alas 6 ning abak, pintalan na lang Jesus ding alagad na. Lalakad ya babo ning danuman. Inyang ding alagad ikit deng lalakad babo ning danum, mengilabut la king takut. "Multu ya," ngarang sinabi, at kinulisak la king takut da. Agad-agad minaus ya karela i Jesus, ngana, "E kayu tatakut, aku i Jesus. E kayu mitatakutan. Kanita nganang kinulait Pedro, Ginu, nung ika pin, iyutus mung lumapit ku keka babo ning danum. Mekeni, nganang mekibat Jesus. Inya kinuldas ya i Pedro king bangka, at migmula yang linakad babo ning danum papunta kang Jesus. Dapot inyang dimdam na ing masikan a tsup ning angin, tiblan ne ning takut, at migmula yang limbug. Sagipan mu ku, Ginu, nganang kinulisak. Agad-agad neng inabut Jesus ing gamat na, tela ne i Pedro, at ngana, Abe, kaina mu kasalpantayanan, bakit mikakunu ka? Parehu lang sinampa king bangka at kasampa ra tinuknang tinyup ing angin. Simban de ring alagad a makasake king bangka i Jesus at ngara, Tutu pin, ika ing Anak na ning Dios. Ing mayap a balita ning kekatang kaligtasan. Mipuri, mipuri, mipuri ka Ginu. Aleluya. Mipuri, mipuri, mipuri ka Ginu. Amanu mu dimdam mi na. Aleluya. Sibayu pu, mayap a abak kekayu ngan. Mayap ya pu ing abak uling mekaratang tamu, bista man masungit ya ing panaun. Nya pin, greet ye pu ing kasiping yung good morning at mayap a oras, ne pu. Anya pung e la pa makaing usu reng cellphone, malalbe tamu halus keng TV. E ku balu pu nung atatandanan yu reng talent shows kanita keng TV nung karakal, ne pu. Ing Talentadong Pinoy, ating Pilipinas Got Talent, ne pu. Ating The Voice, ne pu, Philippine Idol, X Factor, at meyaliwa pa. Patune la reti king dakal talentu keti Pilipinas, dakal mayabilidad karing Pinoy, ne pu. E la mu biasang magkanta o tumerak, ating mamangan katapa, ne pu. Kaya mamangan nanu-nanu, ating magikero, ne pu. Ating stand-up comedians, ne pu. Ating maglakad babo ning api, babo da ring katapa. Pero king galing at abilidad da ring miyayaliwang pepalto ra, ala ku pung atatandanan metung man kareng contestants a maglakad babo danum. Atin pu kekayu biasang maglakad babo danum? Biasa ka, General? Siguru ala ne pu. Pero biasang kawe, biasa ku pung kawe. Tang Miling, biasa kang kawe? Kanita pu kanung minuna, ining ilug tamu keti Betis, malapad ya ne pu. Maragul ya, malalam ya, malinis ing danum. At makapandilu la reng tau kanita. Ngeni rugu, melati ne. Mekitid ya pa, mebabo ya pa. At ne pang kabasura. Sana pu, nung makatulid ko king ilug, alako yu ing basura king tulid ilug, ne pu. Pero, ala pu talagang biasang maglakad babo danum kekayu? Lupang imposible, ne pu. O mekad, ala ta pang ikit, nune mu ing Ginu, keni king ebanghelyu. Ing Ginu, nganang San Mateo, miglakad ya babo danum. At e ya mu ilug o sapa ing lekaran na, mas malalam ya, dagat ya, dagat ning Galilea. Nganang San Mateo, anyang atyu libutad dagat ing bangka da ring alagad na, masikan ing angin, makasalungat ya king alun, maragul ing alun, maibug yang mityab ing bangka ra, nganang San Marcos, menganib la bie ring alagad na ning Ginu, dening alagad nang sane king dagat, ne pu. Sane maglakbe, at ing Ginu pintalanan na la, ba nong i-rescue. Linakad ya babo na ning danum. Ini ya ing pekamabilis diling paralan a gewa na ban i-rescue na la. Ne pu, ban iligtas na la ring kakaluguran na atyu king peligro. This is not a show of talent. Ne pu. E ya migpakitang gilas ing Ginu. But it's an act of love. Pure love. Ing Ginu, gawa na ngan pati ing imposible. Ban aparamdam na ing pamagligtas na, ing pakamal na, ing masabal na. Wari ing kamatutuanan, pati sarili nang bie, dinau na kekatamu, ban iligtas na katamu, ban paramdam na ing tune nang lugud kekatamu. Nya, gawa na pati ing imposibleng isipan tamu. Keni pung ebanghelyu, anyang lalapit ing Ginu bala da ring alagad, multu ya ing lalakad babo danum. Nya kinulait ya, "E kayu tatakut, aku ini." At chinyalens neng Pedro, ne pu, "Ginu, nung ika pin, yutus mung lumakad ku, lumapit ku keka, maglakad king dalan." "Mekeni," ngana ning Ginu. At kinuldas ya, migmula yang linakad. Dapot minangin masikan. Mitakutan ya. Nya migmula yang limbug. Again, to the rescue ne naman ing Ginu. Dinwang ne ing gamat na, "O ba't mikakunu ka? Why did you doubt?" Ing kutang pu, pwede bang maglakad babo danum? Hello? Pwede po? Wa, pwede. Nya atyu ku ngeni e. Ne pu. Uling abe taya ing Ginu. Atyu siping mu. Atyu lele mu. Pane neng duduang ing gamat mu. Mengari nang sasabian, "You'll never walk alone." Nya e kayu tatakut, ngana ning Ginu. E ko mikakunu. King mumunang pamamasa kening libru da ring Ari, ngana, ing Ginu ala yu king mabagsik a angin, ala yu king ayun, ala yu king api. Inyang dimdam nang Elias ing gentle breeze, malambing a angin, tikpan ne ing lupa na, ngana ning mumunang pamamasa. Kanita na abitasa atyu siping na, atyu lele na ing Apung Ginu. Kanita na ayalak, kayabe ne ing Apung Ginu. Atyu ya potang arapan neng yayaliwang kapagsubukan king bie na. Atyu ya king kuweba, ngana ning mumunang pamamasa, uling sasalikut ya karing kalaban na. Dapot atyu ya, balu na atyu ya potang mamarap ya karing kalaban na. Meging maulayang propeta i Prophet Elijah king Matuang Tipan, at ginamit ne ing instrumentu ning Ginu ban ipakilala na ing upaya na ning Dios. Alagpasan na ngan Elias ing masakit, ing panganib, pati na ing makapangilabut, uling maniwala yang atyu ya siping na ing Ginu. Maglakad ya babo na ning danum. And he never walked alone, Elijah, ne. Lebanan na ing takut na, lebanan na ing sablang kapikakunuan na. Mekad oyan pu ing mayap a balita kekatamu, pwedeng maglakad babo na ning danum. Mekad e tamu amamalayan, malilyari kekatamu, ne pu. Isipan yu pu, ing penanditas neng kalapit a kalapit ing Ginu kekatamu. Tang atyu siping mu, pakiramdam mu, kaluguran na ka, pakamalan na ka, liligtas na ka. Lalu na karing penandit magkasakit tamu. Potang daralan tang miyayaliwang kapagsubukan. Potang e ta na balu ing gawan tamu. Ne pu? Itang balamu atyu kalibutad na ning dagat. Ne pu? Mangasikan angin, mangaragul a alen. Neng kai maibug kang malumut. Ne pu? Neng kai alto lumbug ka. Pero uling manalig at maniwala ka king grasya na, maralas na kang lalapitan, duduang ne ing gamat na, ban iligtas na ka. Nya ngaku kekayu, nya atyu ta keni. Mekad, uli na ning debasan mu, buri me pa muring pasalamatan. O mekad anya susuyu ka ngeni kaya. Pabie mu ing katapatan mu kaya. O mekad, uling miyangat ka bie. Natural mu pu ing mangatakutan tamu karing miyayaliwang hamon a daralan na ning bie. Tau tamu, e tamu Dios. Ne pu? Natural mu ing mikakunu tamu neng kai king lugud na at pakamal ning Ginu. Kalupa nang Pedro, he dared Jesus, pero uling mitakutan ya king angin, limbug ya. Nya paganakan ning Ginu, e ka mikakunu. You will never walk alone. E ka tatakut, e ka magdili-dili. Atyu yang parati king bie tamu, paramdam nang parati ing kayabe tamu. At maralas, duduang ne ing gamat na, bana katamung makapaglakad mu naman, babo na ning danum kayabe na. Makanyan ya ing lugud na ning Dios kekatamu ngan. Gawa na pati ing imposible, bana katamung iligtas ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Talakad ta pu. Sasalpantaya ku king Dios, Ibpang lubus mayupaya, linalang king banua't yatu, at kang Jesucristong Anak nang bugtung a Ginu tamu, pengagli king upaya ning Banal a Espiritu, mibait kang Nuan a Mariang Birhen, linasa lalam nang upayang Poncio Pilato, mipaku king krus, mete at mikutkut. Tinipa ya karing mete, king katlung aldo sinubli yang mebie, pepaitas ya banua, makalukluk wanan ning Dios, Ibpang lubus mayupaya. Ibat karin magbalik ya naman keti, ban mukum karing mabie ampon mengamate. Sasalpantaya ku king Banal a Espiritu, king banal a kapulungan Katolika, king pamisamak ding banal, king pangapatawad da ring kasalanan, king pangasubli rang mie ding mete, at king bie alang angga. Amen. Manalangin tamu kambe ning maragul a kasalpantayanan king Dios tamung parating atyu para kekatamu ngan. Magsalita ya kekatamu king siwala ning kapayapan, at nga tamung makibat, Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, ala ka king kildap at duldul. Pakiramdaman mu ing aklis ning kekang iglesia, nu ya man karin maliligalig at milako katimawan. Inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, ala ka king maragul at masikan a angin ding manalipusta karing karelang kasalang. Pakaluluan mu la ring karelang biktima at ding pasakit karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, ala ka king ayun ding mamasiktakut at magmulala ning gera. Dinan mong kapayapan at hustisya ding karelang biktima, at antimurin ding maminsala karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, ala ka king api ding mamatul at kokondena karing aliwa. Ipakit mu ing kekang kamulub karing karelang biktima, at bayuan mu pusu ring manalipusta karela. Inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. Ginu, atyu ka king malating siwala ring taung magkapilit, matampang sumuyu, at magdalang tula karing karelang pamilya at kapamisanan. Manatili kang malapit karela at pagkaluban mong tetagan. Inya ngaming manalangin. Ginu, pakiramdaman mu ing panalangin mi. O Dios a Ibpa mi, ing kapanayan mi atyu keka, king amanu mu karin ke manalig. Maging malapit ka sana kekami, at bustan mung ing Anak mu a kayabe mi ya king bie, ngeni at manggaman king alang angga. Amen. Manalangin kayu kapatad, ban ing kekatamung daun matanggap arapan ning Dios Ibpang lubus mayupaya. Tanggapan ne sa ning Ginu iting daun karing gamat mu, king kapurian ampon kaligayan ning lagyu na, king kasaplalan tamu at ning mabilug nang banal a kapulungan. O Ginu, malugud mung tanggapan ing ayain ning banal a kapulungan mu, a ibat mu naman king maganaka mung pigkalub i dau na, at king upaya mung papalianan mu sanang maging tune misteryo ning kaligtasan para kekami ngan. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimu. Iyatas yu ring pusu yu. Makayatas no king Ginu. Pasalamatan taya ing Ginu a Dios tamu. Iti karapat-dapat ampon matulid. Tune pin karapat-dapat ampon matulid, sukat at makakabus, ing purian at pasalamatan da ka kapilan man at nukarin man, O Ginu, banal a Ibpa, Dios a malugud ampon maganaka. King balang panaun, pagkalaman meng bayung sikanan ing banal a kapulungan mu, at kekaba ning pamaglakbe na, makapagmulala meng tatairan ampon kakambilan, kambe ning upaya ning Banal a Espiritu mu, sisiguraduan mu ing pamaglingap mu. Uli nita, king tapat a lugud mu, e ka sinawang mamaus kaya, ibat king kapagsubukan na, at king tula na babie ing maragul a kapasalamatan keka. King kapamilatan na ning Ginu mi, ing banua at yatu, mitutula la king lugud mu, ikami kagum ding anghel at banal, pupuri kami king alang anggang ligaya mu, ngaming daralit. Kakatas-katasan. Banal, banal, banal ya, O Ginu, Dios a mayupaya. Banal, banal, banal ka, O Ginu, Dios a mayupaya. Ika pin ing banal, O Ibpa, ika ing sibul ning sablang kabanalan, uli nita ipanigapu mi, itugtug me ing Espiritu mu, antimo ing titipang ambun kareting ain mi, ban pabanalan na la, at para kekami gawan na lang katawan at daya ning Ginu ming Jesucristo. At tatandanan mi pa kanitang benging mipagtaksilan ya, at bayu na kusang lub dinaun ing bie na king pamailas at kamatayan na, kinua ne ing tinape, pepasalamatan na ka at pinuri. Pirasu ne ing tinape, at dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti kayu ngan, at mangan kayu kaniti. Uling iti ing katawan ku, a midaun para kekayu. Makanyan mu naman, kaybat na ning apunan, kinua ne ing kalis, pasibayu, pepasalamatan na ka at pinuri. Dinwang ne iti karing disipulu na at ngana, kuanan ye iti kayu ngan at minum kayu kaniti. Uling iti ing kalis ning daya ku, ing daya ning bayu at alang anggang tipan, a mibubu para kekayu at para karing sablang tau, ban kanita mipatawaran la ring kasalanan. Daptan yu iti king pamigaganaka yu kanaku. Ipasiag taya ing misteryo ning kasalpantayanan. ligaya kekami. Jesus, datang ka, maligaya kekami. Inya ngeni ing gaganakan mi, o mapamakalulung Ibpa, ing kamatayan at ing pangasubli nang mebie, daraun mi ya keka iting tinape ning bie at ing kalis ning kaligtasan. Layun ming pasalamatan keka ing pepalyarian mu kaming matampang talakad arapan mu at sumuyu keka. Ikami ngan sanang misulu-sulu king katawan at daya nang Kristo, tipunan na kaming antimong metung ning Banal a Espiritu. Ganakan me, o Ibpa, ing banal a kapulungan mu a makalaganap king meto yatu, ban miganap ya king lugud, kambe nang Leo ika-14 ing Papa mi, i Florentino ing Arsobispu mi, ding sablang pari ampon diakono, at ding sablang susuyu king banal a balayan mu. Ganakan mu la naman ding kapatad mi a minuna nang pepainawa king pihung kapanayan ning pangasubling mebie. King pakalulu mu, idala mu la at ding sablang meyangu na bie ketang masalang arapan mu. Pakaluluan mu kami ngan, gawan mu kami ngan karapat-dapat magkamit king bie alang angga, ban kambe ning Nuan a Virgen Maria, Indu ning Dios, kambe nang San Jose, ing esposo na, kambe ring nuan mung apostol, lalung-lalu na i Santiago, at ding sablang banal a mibie-bie kalugud-lugud keka, king kekaban ding panaun apurian at apaligayan da ka sana, king kapamilatan nang Jesucristo a Anak mu. King kapamilatan na, kambe na ampon kaya, kagum ning Banal a Espiritu, sablang parangal ampon ligaya keka, o Dios Ibpang lubus mayupaya, mangga man king alang angga. Amen. Kambe ning kapanaligan king Dios a malingap kekatamu, king pinandit ning pamangailangan, manalangin tamu antimo nung makananu na katamung tiru ning Ginu tang Jesucristo. Atyu banua, misamban ya ing lagyu mu. Datang ing kayarian mu, mipamintuan ing lub mu keti sulip anti banua, mipamintuan ing lub mu. Ing kakanan mi king aldo-aldo, ibie mu kekami king aldo ngeni, ampon ipatawad mu kekami ing sala mi keka, anti ing pamamatawad mi karing mikasala kekami. Manga e mu ke paisaul king tuksu, nune ikabus king marok. Ikabus mu kami king sablang marok, o Ibpa, malugud mung ipagkalub ing kapayapan king panaun mi, ban king kasaupan ning pakalulu mu, mitimawa kaming parati king pamanalipan ning kasalanan, at mikabyus kaming alang kasasagkulan king sablang kaligaligan, kabang panayan at pagsadyan mi ing panyatang nang mipnung ligaya ning Talapangabus mi Jesucristo. O Ibpa, ing Ginu ming Jesucristo sinabi na karing apostol na, "Ing kapayapan lalakwan ku kekayu, ing kapayapan ku babie ku kekayu." E mu la sana babalikdan ding kasalanan mi, nune ing pansinan mu ing kasalpantayanan ning banal a kapulungan mu. Layun meng pamayapan at pisanmetungan agpang king kaburian mu, ikang mabibie at magari mangga man king alang angga. Amen. Kapayapan ning Ginu mantabe sa kapilan man kekayu ngan. At keka anti mu rin. Yampang tayu pu ing waga ning kapayapan king balang metung. Kapayapan pu kekayu ngan. Nyo ya ing Kordero ning Dios. Nyo ing milalako king kasalanan ning yatu. Nuan la ring mayayaus king apunan na ning Kordero. Ginu, e ku matampang tanggap keka. Dapot igkas me ing amanu mu, kumayap na ku. sa pupusanan dang maging Simon ing Cirene, iti ang turu na, ing danuman lumusung ka, alun lamang sasalungat keka, at dalumdum tatakluk keka. Ninu ya ing mamantabe keka? Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, iti sanang pamananggap mi king banal a sakramento mu, ikabus na kami at patibayan na ing pangayaslagan mi king sala ning katutuan mu. Iti ngan aduan mi king kapamilatan nang Kristong Ginu mi. Amen. Lukluk, lukluk tamu pu. Kapabaluan pu, ala tamu pa mu pung banal a misa king daratang a Agosto 11, 2026, aldo ning Martes, keni king kekatamung pisamban. Malyari tamu pung simba king Monasterio de Santa Clara para king kapagmasusyan ning kafiesta nang Santa Clara ning Assisi. Anting kapagmasusyan king daratang a solemnidad ning pangadala na banua ning Virgen Maria, ing kekatamu pung giya, apin pu ing makatuki. Para pu king Triduo a magumpisa king Agosto 12, Miyerkules, ing pung misa, alas 5:30 ne ning gatpanapun. Ita naman pung Agosto 13, Huwebes, alas 6 ne pu ning abak. At itang Agosto 14, aldo Biyernes, 5:30 ne pu ning gatpanapun. Ing solemnidad ning pangadala na banua ning Nuan a Virgen Maria, itang Agosto 15, aldo ning Sabado, ing pung banal a misa, alas 6 ne pu ning abak, at tukyan ne pu ning prosesyun, itang alas 7 ning abak. Dakal pung salamat. Talakad tamu pu. Ing Ginu mantabe ya kekayu. At keka antimurin. At bendisyunan na ko ning Dios a mayupayang tutu, ing Ibpa, at ing Anak, at ing Banal a Espiritu. Amen. Ing misa midaun ne, ume ko king kapayapan. Salamat king Dios. Mimingat ko pu.